Assalamu ɛlikum. Mselxir fell-awen. Sagi nuɣal-d s la recette tarte aux confiteurs. Ḥwaǧeɣ 250 grammes udi, le beurre. Ad sxedmeɣ udi. Sanu lkas n sskeṛ. Sanu nnefs n lkas udi, ur tettčaččar ara n zzit. Ur tettčaččar ara mliḥ zzit. La moitié kan ad sxedmeɣ, axaṭer tesɛa udi. La moitié. Ur tettčaččar ara mliḥ. Sanu akka. Sanu sin isaciyen n sucre vanille. Nniɣ-awen-d win yebɣan ad s-yernu snat tmellalin, yezmer ad s-yernu timellalin, nekki ur xeddmeɣ ara timellalin. Ata xelṭeɣ, ad ixleḍ, ad ixleḍ, arma yekcem akk wudi-nni akked sskeṛ. Ata ma tesɛa confiture, sneqseɣ-as di sskeṛ. Sanu ɣerq lmelḥ, le sel, i lbenna kan. Theggaɣ-d 400 grammes lfarina, mais ad teggeɣ cwiya cwiya, ad waliɣ acḥal ara d-tawi. Ça dépend lfarina, kul ass qqareɣ-tt-id. Qqareɣ-awen-d wis lfarina temxallaf. Tella lfarina yettawin aṭas, tella lfarina xaṭi. Ad teggeɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan. Nnefs nnefs ad teggeɣ am wakken walaɣ-tt une pâte. Ad d-rnuɣ daɣen-nni cwiya cwiya ad teggeɣ ama walaɣ-tt swaswa kan. Ɣef quatre fois i partagiɣ la farine-nni. Ad tt-xelṭeɣ, ad waliɣ daɣen ma yella tezga-d une pâte. Swaswa ad tt-ǧǧeɣ, ad d-ǧǧeɣ ciṭ-inna, neɣ ma ulac ad s-kemmleɣ. Sanu lfarina-nni ǧǧiɣ, ṣafi 400 grammes i tewwi. Rniɣ-as-d 100 grammes la farine. Ad s-xedmeɣ yakk akka. Ad waliɣ ma ad yi-tawi 100 grammes-agi. Axaṭer teḥruri mliḥ. Ṣafi 500 grammes-agi ay tawi. Ad s-id-kemmleɣ. Ṣafi 500 grammes i tewwi. 500 gram n lfarina i d-tewwi. Hati. Ad tt-rreɣ s afrijider, ad tt-ɣummeɣ, ad tt-rreɣ s afrijider, 5 minutes ad tt-id-kkseɣ. Kkseɣ-tt-id seg ufrijider. Heggaɣ-tt akk akkagi. Ad tt-kkseɣ wa. Hati. Tura ad ddmeɣ. Ad tt-ssisneɣ di lfarina. Aṭas akken i tt-ssardeɣ kan. Aṭas ssardeɣ-t-id, tura ad kmasiɣ. Ila deg unefrara. Xedmeɣ yakk akka. Tikwal ad xedmeɣ snat akka, ad d-rnuɣ snat akka. Kul ma d-xedmeɣ ad d-rnuɣ snat, bac ur ttɛerriqeɣ ara. Ad d-ffɣent swaswa kan. Tikwal akka, tikwal akka, ha. Ma d rni snat akka, ad d-rnuɣ snat akka. Ha. Hati. Tura ddmeɣ. Akka. Hati. Tura nettsers yakk akka deg tewwant. Hati tuzert annect i llant. Hati tura sxedmeɣ ccukula da. Sɛeddiɣ yakk ccukula da. Mbeɛd ad s-rnuɣ ccukula blanc. Yakk ilaq akka. La txemmemt akka. Atih amek i sent-xedmeɣ tura, xedmeɣ-asent azerrig n ccakula. Ad sent-xedmeɣ akka, mbeɛd akka. Atih. Akka yakk ad sent-xedmeɣ. Anta amek i d-ffɣent. Atih giɣ-as confiture. Ad ddmeɣ tagi akka, ad as-tt-rnuɣ akka sima tekkaw. Atah amek ad d-teffeɣ. Ad s-rnuɣ cwiya n confiture. Atih, ad s-rnuɣ kan ciṭṭaḥ n confiture. Atah amek ad d-teffeɣ. Ay d-rhant mliḥ, mliḥ ay d-ffɣent. Atah tura wwant-d, rhant. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqaw ɛla xir. À la vidéo prochaine, ncallah. Amek i d-ffɣent. Bqaw ɛla xir.